Aiaccina, cusì bella, cusì pratica. Bonghjornu. Bonghjornu, a casa Mugninu, è dipoi u tempu. Quant'hè ch'ùn sò falatu quì? Quant'hè chì... Oh, monsieur Corso, cumu andemu dipoi u tempu? Site bè, eh? Oh, s'è mi fate in u paese, aghju dettu una cazzarola incù u beccu, l'avete sempre. Ùn ci n'hè più. Oh, Madonna, u tempu, hè finitu u tempu una volta filava, allora chì ci pudete prupone, allora? Ma chì sapete, mi facciu u caffè chì invercia tuttu, mì. Ci hè u beccu. Mettimi u beccu. Ah, allora, po figliularemu. Bonghjornu. Mì, amicu, mi cunniscite? È cumu, u figliolu? Aghju cunnisciutu u babbu, mi sà. Oh, Filippu, t'aghju quasi 90 anni, figliulè, oh. Oh, ghjà, sì, chì m'hà pigliatu? Aghju pigliatu una caffitera, aghju pigliatu una caffitera. Caffitera, chì... Oh, monsieur Costa, quantu la costa sta caffitera? Manca tuttu per sanà. Manca, eiu ùn bevu, ùn aghju micca caffè, tutta eiu. Quantu costa st'affare? 36,80. Ah, sì. Monsieur Costa, costa quì, mì. È ci fate micca un picculu prezzu cum'è facia u tintu di Mugninu, nò? Ah, fai un 35. Ah, 35, ghjà, sì. Ci hè senza un prezzu. Eiu ùn sò micca... Ma monsieur Costa, senti, ti fai... Allora, monsieur Costa, tanti saluti à vostra moglia, eh. Allez, allez. Allez, allez.